korte tu man nan kebang pot nilihin pen aprang si kardom perjir lo lapen curoik lo amut pialam ke la pohelo kedam tang surini ra hini ahut pen si la solong le ahem putum endunik lo alangli lake Aspi sing lapen Ramesh Tisso tum hello lapen laso poi phit atum me alang tum kedam tang 2003 pen si alang tum laso dim latum kengsang so tum han damon polam sining jelo tamelang tum angthin je pathia jok ko anian ingkan pen alang tuman si ahem putuman si kes pide ajok ko anian ingkan nang che song pen pini 2018 an ingkan an ke la tum order long lo budhe katora to ko ka joini si non la so alambang ni tum alarni long lang feri sun jateran long lam hoi nang pilo asi la so teng si accordingly si la ni tum officially aron pen ko an ma ke klemita ma ja kong ni tum chipidun lo la so ka chipi pon ahut alangli karlitang expressing labang alangli anje thekdun long ike delo tamia sopo non rukasing be alangli sina akonan chipadin tinun thulo lapen pini lasonak thak litum karbiang long along imethang along le phelang imethang long le phelang long tamela bang sutum aron ri penang du pikok pejo pen kiching si ke bhara puji mo phit bange methang long le puji krong thip pen imethang akar bi tuman si tan ong te nang ke ther thu nang ke hap thu ason chiplang bom lasini tum ke dam tang ceklo jon kwana ya prang api tali tum mintu da asa phanta ni tum eviction pon lo pini la sodim da pini pachun pon lo lapen kewang diar ni tame an so se dolang lapen pini laso medium hoi pen ili kachuni ri kang tunge la lo ili tum lang fer ang kang da la son long le phelang ili tum karbitum ke chini ne ke thek thepen ajok long le penang phelang penang chipadam lo lasi laso long le phelang long jasamet nilitum aphan langfer isum sateran lona humrik tamet jongsi kisung doko putin nilitum un an ke jakong horang pen sonopo lo aron pen hai pen itu macam song pidunji ante la non la ke dam tanga forward council pen sami chomna aro mate la irrigation along ke dothi batuma phan ke parle ji ko alam ke notice anta palela ko pita non anta parle pon penanga penia hitum ahok lo ke dam tang chomna ari long lapen ho irrigation arlu kidu bom quarter arlu kidu bom atuma pan antamin notice pale lo laso notice ka pale lo ni krip hoja port bilo muthe nilitum kachinia teng pulote nilitum hapu bta di long ta peni bom hapu da doko ko masi election doko ko bom si la election result pidera philo nilitum dak chomna ari lapen dak arlu do thip quarter anta election ponpo non asona khela buktarai Volongkom Aji along kini eviction ji mate akengsang kacherai son dolang laso kes ni tum elarni pension ta humri pon bom ot pon bom on thip dolang lapen ki bang jiar ni lo pote ko malong si kupi mal ni tum pherangke abitung otumanda than pon bchi ponji kele rok lake nilitum long nang karjap dun topik lapen nilitum a phi nang karjap dun lake dak nilitum Volongkom Aji long kang pangrak elarane Riso nimso aterang asong alang litum nilitum long anung narjab dun thik ajone si pini lapuson ang deng long nilitum kiun lo lapendak do nilitum long ria sar same nilitum long cerap dun do alang litan nilitum anung narjab dun thipen pini litum lapuson nilitum along le mate chilong ikla nilimen rukasing be lapen nili dak nilitum inuet kali lapu alang tum tado lapen dak along le hempu ke Ramesh Tisso lapen dak nilipo amen si dolang nilipo ke avelo bonsep same ni nilipo amen ke spacing be alang li kidam tanga ciklo cewai jolo lasi nilitum ladak ciklo joni yon thompen do de sang sepin pen alang litum elarane abitung lapen dak nilitum nong charabdun arong asado nilitum la ciklo joni yang bong do de sang sepin pini arni nilitum kimang son chunlo pesi nili lam thelan si pajar kalo kardam tang ke la dak pen isi alam thinanga junang la chinang le tum la sudak kedo alang litum dak kece bia sutum sido ku sipulo la ko ana ningkan na sila tum dak kedo cheng ningkan alang litum nengkan thongkep bak dobo la lang tum het kedo het nili non an ke thekun long ke nili ta bihek angko wetla nili batai sidak nang dunong lo la pen ke hala surar ni pen alang tom nili potom topic lo circle office long benta nil tum han dak pen nang pia lo rai la pen angko judicial ala aprang DC court long ta hayalo la pen 2010 judicial court long bangke 2018 an kan si nil tum han dak pen judgment ang pia lo la so phisa me alang tum chetrek re dak pen
Cangkir lah nang itu council pen order long lock pen sudah ke hai ningkan komentu ningkan sih kalau nang itu. council mana judicial court pen sinil tum pini judgment kelong Review sarko lah soda nang itu nang cerap dundo nonton tela nang itu mah along le along komentu pen si kedu nang keceng lo mate kusona jado nang ke list pen plus tami kopi kusona mata pen nang tumba. la nilitum along leke ahem pudo la horen ro phang chopu alang litum long sinilitum long le chonam dun lo la pen chonam de phita hala so phang la so la don kedo det la devendra das putumbang ke alang tum bhara hoi sabse dolo latum la so pinilitum bang hala ahem jintu phangcho sang bang nilithan along le nang jor khang de lo stame nilitum hemna chikimpu put same alang litum cheterek redalo la pen si alam the kang cheng iglo Keceng sih alang tum kopi lok le nang itu hem cikim pan mang bokote la tum cetrek kuk tona puma. aha lap aja tang pudun de latum kiasi nang piturong de la son yalo na chedan turong de Alam itu sih kiasan sidan dulu. kala Allah long le ke thik. ladak dak ini hima la am pu hini hai tiso hem along le pen dal ni lutum along le pen pen ke dak pen 2 kota 10 lo sad